aasta tähtpäeva puhul, mil Eestimaa rahvaste ühendus on tegutsenud, on selleks loomulikult ühistants, nii et kõik on palutud tantsida ühes koos ja meid aitab ka leigerid, kes lava peal loovad siis mõnusa muusikalise meeleolu. Meiega ühinema tantsijad tavad teile ette, kuidas käib ja teie tantsige koos meiega järgi. Please, everybody, enjoy us, dancers show you how to dance and let's dance together.
tähtemis endale mega aplausi. Aitäh kõikidele, kes külastasid kahe päeva jooksul siin seda etnolaata. Tänan kõiki, kes müüsid. Tänan neid suurepäraseid roogasid. Ja kohtume järgmisel aastal 24. septembril, kui toimub taas Etnolaatia foorum. Aitäh teile veel kord. Thank you everybody for enjoying us. We will see you next year. Ja loomulikult leegeritele ka. Aitäh ja kohtume järgmine aasta.